Halo gengs, jumpa lagi di Yeser ID. Sumur merupakan tempat sumber air yang dimiliki setiap rumah penduduk. Jika tidak ada tempat untuk membuat sumur, biasanya perumahan-perumahan terbaru sudah dilengkapi dengan fasilitas PDAM. Sumur yang terbuka sangat berbahaya bagi kehidupan hewan-hewan di sekitarnya dan juga anak kecil. Air sumur akan berbau tak sedap ketika kemasukan hewan yang telah mati di dalamnya. Dan kali ini Yeser ID akan membahas sumur tua yang ditempati oleh ular raksasa. Tapi sebelum kalian menonton video ini, pastikan kalian sudah klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya, agar kalian dapat notifikasi video terbaru dari Yeser ID. Akhir-akhir ini, ular besar itu terlihat melintang di dalam sumur. Warga yang melihat hal ini mencoba untuk mengevakuasi ular itu di dalam sumur. Saat dilihat dengan cermat, ular besar itu ternyata berjenis ular piton. Ular ini memang tidak memiliki bisa, namun kekuatan gigitan dan lilitannya tidak bisa diremehkan. Ia memiliki tenaga yang super kuat untuk melumpuhkan tulang-tulang manusia. Sempitnya sumur membuat proses evakuasi berjalan cukup sulit. Warga mencoba untuk mengangkatnya menggunakan bambu. Namun percobaan itu berulang kali gagal. Namun udara yang ada di dalam sumur kecil itu sangatlah minim oksigen, sehingga dapat membuat ular raksasa itu hidup tak lama lagi bray, jika tidak segera diselamatkan. Dalam video selanjutnya, masih dengan hal yang sama bray. Sebelumnya, video ini pernah viral di berbagai sosial media, berbeda dengan sumur sebelumnya. Sumur ini mempunyai diameter yang cukup besar, sehingga memudahkan tim penyelamat untuk masuk ke sumur dan menjaring ular kobra tersebut. Namun, terlihat dalam video ini, ular kobra itu begitu agresif saat akan diselamatkan. Jika tidak berhati-hati, maka dapat mengancam keselamatan tim penyelamat. Namun, beberapa jam kemudian, tim penyelamat berhasil mengevakuasi ular jenis kobra yang terjebak di dalam sumur yang berdiameter besar ini. Oke bray, itulah fakta tentang adanya ular di dalam sumur yang terekam kamera warga sekitar. Gimana nih menurut pendapat kalian? Jangan lupa untuk komen di bawah ini ya.